U sech ass den Titel Out of the Blue eng Ofkierzung, well ech mengen, et ass en englesche Quote, dee seet Out of the blue sky. Ech fonnt hunn, dat géing gutt passe bei e Stéck, wou ganz vill Klangevenementer urplötzlech antrieden, wéi aus dem Nichts, eraus aus deem friedleche Bloen an dat méi wëllt Gewässer oder soe mer méi wëll Faarwen. Wou hutt Dir d'Inspiratioun fonnt fir dës Kompositioun? Siche meeschtens en Titel ier ech ufänken, un deen ech mech kann unhalen. Wann ech wann ech den Titel hunn, da weess ech och ongeféier wou et higeet. Vun eng kleng Strukturen entwéckelen, herno huet een esou Puzzle vu Strukture, gehéieren se zesummen, gehéieren se net zesummen, écartéieren, se zréckhalen an an lues a lues mat vill Gedold huet een op eemol eppes an dann. Sinn eventuell Instrumenter derbäi, déi ee vläicht net direkt giff erwaarden op enger Concertsbün? Also am normalen Orchester, jo op jidde Fall, et ass en Akkordeon derbei. Fir déi Virstellung déi ech hat, ech hunn heiansdo gären duusse Klang, dat kennt och vir am Stéck. Ech hat eigentlech, soe mer mol, d'Optioun méi Klarinette wéi 3, déi normal spillen am Orchester, also 6 oder 8 oder wat weess ech, oder eventuell en Ersatz dofir an dee fannen ech am Akkordeon, well den Akkordeon huet Klangähnlechkeete mat der Klarinett. An doriwwer eraus sollt et nach méi ginn, mee wollt awer och keng zwee Akkordeon, et war just ee Passage. Du hunn ech d'Melodica gewielt, well d'Melodica huet och en änleche Klang, soudass soudass do Kläng entstinn, déi déi och eng Uergel kéint maachen. De Waterphone ass derbei, dat ass e ganzt schéint Instrument, dat heescht, dat ass esou e metallent Instrument, wat en e Behälter huet, wou ee kann uewen duerch en Triichter Waasser eraschëdden an an dat ass esou e ronnen Behälter An ronderëm sinn esou wéi Uewepäifen, awer Mini-Uewepäifen, méi kleng, méi grouss, metalle Päifen, déi e Lach hunn. A wann een dann den Triichter esou hält a mat engem Bou ronderëm déi kleng Päife fiert, dann, dat gëtt en héicht Päifen, metalleschen Déngen, a wann een dann d'Instrument a Beweegung mécht, dann, dann kënnt d'Waasser a Beweegung, dat geet wuuuuuuuh, esou ganz geheimnisvoll Kläng, déi Déi ech net als éischte benotzen, mee déi ech fannen gutt hei passen. Well ech hat och gesinn, dass et besonnesch hannen an der Perkussioun och nach esou Pabeierstuten nach wäerte virkommen, Styropor. Wéi eng Klangfaarwe wollt Der genau domadder erreechen? Also weisses Rauschen nennen se dat, wann ech also zischen. Wéi giff Dir Är Kompositioun mat 3 Wierder beschreiwen? Violent Sound Experience. Dat passt jo zimlech gutt. Brauch der net ze iwwersetzen. An op wat freet Dir Iech perséinlech am meeschten? Jo, déi Experienz mat Orchester, déi ass, fir et op Englesch ze soen, overwhelming. Also dat ass, dat ass Orchester, dat ass einfach, dat prägt ee fir d'ganzt Liewen. Also et huet een och net oft eng Geleeënheet mat Orchester ze schaffen. Wat ech, wat ech an a klengen, in the nutshell seet de Shakespeare am Klengen hei erlieft hunn, gëtt op eemol, gëtt op eemol riseg an an d'Meede, wéi, wéi, wéi kleng sinn ech? Et stellt ee sech d'Fro, War ech dat do? Also déi Erfahrung, déi ass, déi ass einfach gewalteg.